Ohin enkontru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ha'u informa ba Sua Exelénsia katak ita besik ona atu tama ASEAN, i kondisaun atu tama ASEAN ne'e maka tenke haree, ratifika, konkorda ho akordu hotu-hotu ne'ebé kuandu tama ona ba laran tenke tuir. Ne'ebé, horiseik, Ministériu Negósius Estranjeirus lori 14 akordus, 14. Akordu ASEAN nian kona-ba jestaun de dezastres no resposta ba emerjénsias, ne'e katak bainhira ita aseita ida-ne'e, ita tama tiha, iha dezastre ne'e, ka iha dezastre iha fali Tailándia, ka iha dezastre ne'ebé, oinsá mak ita mós koopera iha jestaun dezastres no halo resposta ba emerjénsia ne'e. Akordu kona-ba estabelesimentu Sentru de Koordenasaun ASEAN nian atu fó asisténsia umanitária kuandu iha dezastres. Imi hotu hatene, dala ruma kuandu iha dezastres, oi, ba. Imi, ha'u hatene imi tuir televizaun ne'e, tuir liu ha'u, mas kuandu hanesan ita-nia moto sira-ne'e di'ak i aat. Di'ak tanba udan mai, monu mai, nia bá, loron haat lima de'it, maran tiha ona. Aat ne'e tanba bee barak mai, sobu fali ne'e, sobu fali ne'ebá. Mas rai seluk, mota sira-ne'e mesak boboot, tama iha sidade tomak, lori kareta sira-ne'e tomak, estraga buat sira-ne'e hotu, ne'ebé buat ne'e hanesan dehan katak Sentru de Koordenasaun da ASEAN para Asisténsia Umanitária iha bainhira iha dezastres. Tratadu kona-ba ASEAN sai zona livre de armas nucleares iha Sudeste Aziátiku. Ne'e buat importante tebes, ita sempre kontra, ne'ebé ida fali kona-ba akordu kuadru atu reforsa kooperasaun ekonómika iha ASEAN nia laran. Ita antes de tama, ita konkorda tiha husi buat sira-ne'e mak ita foin tama. Protokolu sobre mekanizmu reforsadu ba rezolusaun de konflitus. Konflitus ekonómikus, tanba ita, oh, ne'e, ha'u-nia fa'an ba, oh, la, oh, ne'e, konflitus oioin, ne'e tenke iha protokolu ida kona-ba mekanizmu oinsá mak ita rezolve konflitus, lalika tiru malu. Akordu ASEAN iha ámbitu turizmu, oinsá. Akordu multilaterál ASEAN ba servisus aéreus. Ita-nia aéreu Dili ne'e bá to'o ne'ebé, husi Malázia, husi Brunei, mai ka lae, ita-nia bá ka lae, akordu aéreus kona-ba ne'e. Ne'e hotu, hitu ne'e, ami haruka ona ba Parlamentu. Mas ita hotu hatene katak Parlamentu iha hela resesu nia laran. Dia 15 de setembro, sira komesa la diskute barak. Hatene tiha nusá, tanba ita la muda buat ida. Asina ne'ebé hodi haruka daudaun kona-ba Sekretariadu ASEAN. Ne'e governu nia responsabilidade. Ba fali Parlamentu nian. Ba fali governu. Adezaun ba akordu ASEAN ba poluisaun atmosférika transfronteiriça. Poluisaun atmosférika iha ita-nia rain, iha poluisaun mós atmosférika, ne'e imi ruma hanoin took, imi la'o bá la'o mai, poluisaun atmosférika iha ita-nia rain ne'e, saida maka provoka. Suar be kareta sira tau óleu, tau adibiru be, bzzz, ne'e poluisaun, ne'e estraga saúde. Ne'e mak agora ha'u bolu be atensaun polísia, em vez de kaer tanba be SIM la iha ka, Dala ruma ema sin la iha ne'e la'o di'ak liu fali ho ida be sin iha be. Baku bá, baku mai. Kareta atu bá loos, nia mai husi kotuk nia bá, nia buka atu mate. Mas, loos de'it ne'e, mas haree ba, prende, fó koima, multa, ba hotu-hotu ne'ebé poluisaun ne'e. Mas, ne'e iha ita-nia uma laran. Ne'e mak ha'u bolu atensaun, aproveita ne'e bolu atensaun ba polísia, em vez de bá hamriik tránzitu, sai, liu, lae. Sé maka kareta ne'ebé liu maka hasai nia númeru, bolu kedas, selu multa. Lalika prende be tau kareta ne'ebá lae, selu multa. Ou selu multa, ou lori ona kareta. Para hotu-hotu bele hatene katak ne'e aat liu ba labarik sira. Mas akordu ASEAN nian ne'e transfronteirisa. Ne'e hanesan ita temi karik katak iha ita-nia fronteira ho NTT ne'e, buat seluk fali tan. Rai seluk maka ki'ikoan ida, oi, pá, nia viziñus ne'e rai haat lima kedas, ita buat ida-ne'e ladún, ne'e maka di'ak liu ita tau matan de'it ba iha ita-nia rai laran. Adezaun ba akordu ba estabelesimentu do Sentru da ASEAN ba Biodiversidade. Sira halo buat ne'e kleur tiha ona, iha ASEAN laran. Ita hotu hatene, ita mós tama iha Triângulo do Coral, Recife Coral. Ne'e husi Filipinas nian mak mai bá to'o ne'ebá, ne'e bá to'o ne'ebá, ne'e mak bolu triángulu ne'e. Ita. Maibé, iha fatin barak ne'ebé iha korál kapás, tanba turista sira bá, bá, estraga hotu. Tanba ida-ne'e maka ita mós ba ekonomia azúl, ba buat sira-ne'e hotu, ba aproveita turizmu ema, iha ne'ebá ne'e ema bá ne'e, la hetan ona, ita mellór biodiversidade do mundo ne'e, maka ita atu halo sentru de estudu, sentru de peskiza, de estudu, atu prezerva ita-nia biodiversidade, la'ós de'it Ataúro, iha fatin seluk mós kapás tebetebes, estabelesimentu sentru da ASEAN, mas ita sei iha ita-nia sentru rasik. Adezaun à Carta da Rede de Universidades da ASEAN. Rede de Universidades da ASEAN, ne'e hanorin didi'ak iha medisina karik, hanorin didi'ak iha ne'e, hanorin ne'e, depois ita haree took ba ita-nia universidade sira. Adezaun de akordu ba estabelesimentu sentru da ASEAN, ida-ne'e ne'e ba ami. Sentru da ASEAN ba Envejesimentu Ativu i ne'e ami atu ba sentru ne'e. Idozus tiha, i ne'e la simu karik osan, ami ba sentru ne'e. I ne'e mós tenke iha para hatene dehan katak iha ASEAN tomak. Sira be ferik ho katuas ona ne'e, iha prestasaun de servisus haree sira ka lae. Adezaun ba entendimentu ministeriál sobre a kooperasaun da ASEAN no turizmu. Ne'e mós ne'e governu nian. Ohin ne'e, aas ne'e nian ne'e, iha parlamentu, ohin ha'u lee tiha ona. Adezaun entendimentu ministeriál sobre kooperasaun da ASEAN em minerais. Ita buka daudaun. Iha ne'e, iha ne'ebá, iha ne'e, iha ne'ebá. Mas, komu ita foin sabe, foin maka ukun-an be, ita hatene de'it, oi, iha ne'e, iha ne'e, oi, iha ne'ebá. Mas ita la hatene servisu, hodi ne'e maka, ba buka aprende. Hodi buka aprende, hodi ita mós kontribui. Minerál ne'e la'ós governu mak bá atu hasai, forma joven sira dehan ami, bele. No mós, horiseik ami aprova rezolusaun ida atu tau osan, tanba ita tama tiha ASEAN, ita-nia bandeira mós iha ASEAN, buat sira hotu ne'ebé, publikasaun sira-ne'e ita hotu tama ne'ebá, iha sekretariadu ASEAN mós Timor-Leste oan ne'e iha netik ne'ebá, buat sira-ne'e hotu, ita mak tenke tau osan para sira hadi'a iha sekretariadu ASEAN iha Jakarta. Maibé, halo husu bee. Maibé, se iha 41 akordus ne'ebé ita tenke konkorda, tenke ratifika antes de 26 de outubro, bainhira ita tama. Tanba ne'e maka ha'u koordena tiha ona, ha'u informa prezidente, ha'u koordena tiha ona ho MNEK, atu ko'alia ho ita-nia sekretariadu, hodi sekretariadu ko'alia iha sekretariadu ASEAN nian iha ne'ebá, katak 1 de outubro ba oin, ita-nia Parlamentu sei okupadu tebetebes ho orsamentu. Tanba ne'e mak ita haruka tiha ona hitu, husu boot iha ne'ebá, tanba sei la diskute barak ne'e, bá esplika de'it sira atu haruka. Agora to'o dia 14 ne'e, haruka tan sira ne'ebé tenke haruka ba Parlamentu, hodi mai governu haree tiha, haruka ba Parlamentu, iha Parlamentu ita hotu sente katak sira hotu konkorda. Durante 15 dias, dia 15 to'o 30 de setembro ne'e, sira aprova tiha hotu, hodi ita haruka tiha ba ASEAN. Restu ne'ebé governu mak atu haree ne'e fasil. Fasil, sei ne'e duni, ne'e mak ha'u informa ba Prezidente da Repúblika kona-ba ita-nia prosesu preparasaun ba ASEAN ne'e. Nune'e mós, tanba ita atu tama ba ASEAN ho apoiu boot husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Malázia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, nia atu mai iha 23, 24 de setembro, atu mai halo vizita ofisiál mai Dili. Kona-ba ne'e maka ami konkorda malu tiha ona, ekipa konjunta ida, husi Prezidénsia, husi MNEK, ho mós Polísia Militár. Imi hatene Polísia Militár ne'e sé? Imi haree took ha'u-nia kareta ne'e, hakerek Polísia Militár. Oh, PM, deskulpa. Husi ha'u-nia gabinete, sei servisu hamutuk, hodi ba, nia mai loron rua de'it. Simu Exelénsia Primeiru-Ministru Malázia nian, nia mai to'o 23, 24, nia fila fali. Kona-ba ajenda ba vizita sira-ne'e, depois maka sei fó sai ba ita-boot sira. Ha'u mós informa ba Prezidente katak iha 9 de setembro sei hahú online planu konsulta públika online kona-ba polítika no planu de asaun ba ekonomia azúl. Hahú dia 9 ne'e. Depois de ne'e, sei durante 3 semanas, sé mak hakarak responde, sé mak hakarak husu saida, halo hotu tiha. Semana tolu, durante semana tolu, i depois maka konsulta públika boot ida iha Dili, ho autoridades munisipais sira, xefe suku sira, ho, ne'e, mai para ita ko'alia hotu, hotu-hotu bele komprende. Balun kala husu, be husi foho ne'e, foho hotu. Tanba loron ida ita halo selebra Mar Meu ne'e, ou ha'u bá iha Seloi Kraik. Tanba buat hotu-hotu ne'ebé mai to'o tasi, atu bee fali, atu fo'er fali, husi leten maka mai kraik. Ne'ebé, ida-ne'e sei iha, ha'u informa tiha ona ba prezidente. Ha'u mós informa ba prezidente katak orsida tuku 2 balu iha lansamentu banku, eh? Mas nia naran ne'e saida? Haree ba. Se imi la hatene, ha'u labele permite imi atu husu ha'u. Imi hatene tiha, imi husu ba ha'u. Agora, Banku? Banku Nasionál Ultramarinu. Ai, oe. Banco do Nosso Futuro. Amá. Amá rona husi kotuk. Tanba ha'u hateke ba nia, nia, ne'e, husi kotuk mak bisu-bisu ba nia tilun ne'e, ne'e, Banco do Nosso Futuro. I mós ha'u informa ba prezidente katak hahú dia 15, ha'u sai ba pasiar. Hakarak ba ha'u, ba pasiar. Ha'u sai atu ba Londres, tanba lorida ha'u dehan tiha ona, parese ke ha'u dehan tiha ona, informa tiha ona. Ba hasoru malu ho ita-nia advogadu sira, ne'ebé ajuda ita iha tempu konsiliasaun ho Austrália ne'e, tanba tim, ekipa, grupu husi Indonézia mai tiha ona, hasoru malu tiha ona ne'e, haree ba dehan katak iha duni vontade atu ko'alia, ne'e formál ona, foin daudauk ne'e formál, la'ós ida be mai hasoru malu ko'alia be han iha uma lima, lae, formál ona. I iha ona konkordánsia katak tinan ida-ne'e to'o dezembru ne'e sei iha tan enkontru ida. Tanba ne'e mak ha'u tenke ba hodi prepara, hodi diskute ho ita-nia advogadu sira, tanba ida-idak kuandu buat ne'e negosiasaun hanesan ne'e ne'e, ida defende ida-ne'e, ida defende ida-ne'ebá, ida defende ida-ne'e, ida defende ida-ne'ebá, lae. Ne'ebé, ha'u sei ba, prezidente, ba fali Onu-Onu nian, prezidente mak sei ba, ha'u la ba. I prontu, mak ne'e de'it, ha'u informa prezidente.